Las obras del Tren Maya avanzan por la selva del turístico Caribe mexicano. A simple vista, las excavadoras solo arrasaron una porción, pero bajo su trazado se esconde un mundo de cuevas y cenotes que un grupo de espeleólogos y ambientalistas del lugar buscan proteger. Han conseguido un amparo de la justicia que suspende temporalmente la construcción de este tramo entre Tulum y Playa del Carmen. Argumentan que la obra carece de estudios de impacto ambiental, algo que el gobierno piensa rebatir. En sus recorridos por el lugar, los activistas descubren cada día nuevas cuevas que pasan desapercibidas entre troncos y ramas, como esta, a la que han llamado la Dama Blanca. A cada paso que das puedes encontrar una cueva y muchas veces me dicen, no, es que no está sobre el trazo, está al lado, pero esa misma que está al lado puedes tú entrar y pasar por debajo, ¿no? Justo como pasa esto, o sea, esta se va hacia allá, entonces está todo debajo, estamos ahorita arriba de una cueva seguramente, ¿no? No necesariamente podemos entrar, pero seguramente estamos arriba de una cueva. Garra de Jaguar es un ejemplo de ello. Los planos del nuevo trazado pasan justo por encima de este sistema de cuevas. Y desde arriba se ve un suelo firme, se ve un suelo, una selva saludable, con árboles, que está muy sólida, pero realmente podéis ver, pues es una zona hueca, ¿no? Que no soportaría el peso de un tren, ¿no? México fue el segundo país más visitado del mundo en 2021. La mayoría del turismo se concentra en esta zona. Aquí operan las grandes cadenas hoteleras del mundo. Los ecologistas aseguran que los trabajos de la vía férrea tendrían un impacto severo. Los ecosistemas se encuentran frágilmente conectados y si causamos algún daño severo dentro del manto freático, el acuífero se va a llevar toda esta afectación al manglar en la costa y posteriormente al arrecife de coral en el mar. Entonces vamos a acabar con el destino que tenemos tan lindo y del que todos vivimos, ¿no? El Tren Maya recorrerá la península de Yucatán y cuenta con una inversión de unos 10,000 millones de dólares. Esta es la obra insignia del presidente Andrés Manuel López Obrador y espera inaugurarla en 2023. El tramo 5, que enfrenta a grupos ambientalistas con el gobierno, estaba pensado al borde de la autopista, pero el recorrido original incomodaba a la industria hotelera por los atascos que producía la construcción, y a inicios de este año el trazo fue modificado hacia el interior. La solución es muy sencilla. Ya no se vayan por la selva, no lo planearon bien, no era el lugar, es un error. Vuelvan a la carretera y hagan un tren viable, un tren que se pare en todos los hoteles, en todos los pueblos, que les sirva a los trabajadores, que les sirva a los turistas, que sea económicamente viable. López Obrador apuesta a que el tren impulsará el desarrollo de una de las regiones más empobrecidas de México con un enfoque turístico más social y cuenta con el apoyo de los empresarios locales. Es tan complejo por el éxito turístico mismo, pero tenemos que combatir esa parte de la pobreza misma que hay en el mismo sureste y este proyecto va a beneficiar a todo el país. Mientras el recurso se resuelve en los tribunales, la naturaleza cuenta con un respiro.